Jemung, pilak Kristo bebera·ako sakantiko information on·chengna gita nangnika. An·chingni se·ra aro sepangoni manderang pilakan re·baaha, Infantry-ni unit-ni. Iara mondolisa certificate-ko tarie on·paengani gimin, dakchakpaengani gimin, sakkirangde sakgittamko jakkalgen, inemung me·chikna saksa, me·asana saksa, inemung mondolini gita saksa. Ian dake dakako namnikaigenma? Mo? Gimikko okamata nanggija, de na sawa, de sawa nanggija. Mo? Sakkikode ian on·a. Demung me·asani gita sakki on·ako na·simangoni mingatkode. Mingja. Mondoli gita. Ua mondolini gita. Sesapako. Me·asani gita. Me·chikni gitara? Pamongkon. Eda, somai bujok mo. Mondolini gitade Rongsisapako hanchina. Mo. Angni sende, angni sende ong·e mo. Tango, bisongko bia ka·atani ja·mano, sen ka·na nangode gimikko, de amokani sawa ine nigijaro. Jol jol me·chikni gitade me·chikna, me·asani gita ua gimikan, gimikna ong·naigen ong·rogade. Ina saro ne, imin ia somaini bako an·ching program-ko a·bachenga, an·chingni associate pastor-na somaiko jol jol jakkalangna. Imin ia arrangement-ko ka·na, pilakan se·ra aro sepangoni re·bagipa namnikgenchim ong·ode, namnikani chin gita da·al salni bako uamangko sen ka·na jakkalna gita, hai jakrani jako songa jakchakna mo. De, mitela. Indake da·o jol jol an·ching program-ko ja·rikangna da·o somaiko bina on·angna mo. Aro nokdang gitalo maike rikna gita nangachim, uarangnaba indake agan pangchakaniko on·gen, mo. Dingtangmancha Nokgipa Isolko anga mitelna gita namnika, aro gnigipa an·chingni pamongko ia cholko on·enganina gittamgipao an·chingni Kristian bebe ra·gipa member sakantiko anga mitelna gita kusi ong·a. Isol tom·bagipa sakantina patiani ong·china. Hai an·ching gisiksan Isolo bi·na aro mol·molchengna hai. Ka·sachakbegipa pilak bil jakrasongni Nokgipa, ia nambegipa somaina gita nang·ko mitela. Chinga ia somaini bako nang·ni bimungo, je nang·ni nokkorangan gitalgipa noktangko rikna maniko a·bachengna Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Gitalgipa janggi tanganina indake aganatna namnika, nongnongmangara eke Jisuko na·simara ra·chakahachim, bia indake agana donga, an·chingna 2 Korinti odhai 5 pod 17-o, indine agana donga, gita tik-tak na·simangni janggi tanganiko Isol nangnikenga. Uni gimin iako agana gita nangnika, 2 Korinti odhai 5 pod 17-o indine seaha, na·simang knana gita man·gen mo. Iano aganenga. Uni gimin saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·a. Gitchamrang gimaha, nibo uarang gital ong·aha inena. Nongrang, jerangan pante me·tra ong·e, aro jerangan gital noktangko rikna ong·e re·bachim, uarangna aganenga, Isolara, Isolni kattaoniko na·simangna mesokna gita namnika. Saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·ana, nibo gitchamrang gimaha ua gital ong·ahana. Na·simangni songsalo a·gilsakni gita janggi tangbewalaniko gital ong·e janggi tanganiode Kristianna kra kra ku·rangko, kamko, cholonko, bewarko jakkalna gita nanggnokna. Uasamo saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·a ine aganade. Uni gimin mai dake agano namgen, mai dake angara mande ska baksa ku·rangko on·na nanggen, mai dake ska angara jikming deming ku·monge janggi tangna gita nanggen. Ia bewarko aganenga ine. Ong·abamo, re·anggimin somoio maidake janggi tangachim, ripeng skangko maidake aganachim, aro maidake janggi tangachim, gilja re·gija, re·brang re·gija janggi tanga ong·ode, da·aloni dipete gilja re·na bingchipna gita Isolko olakkina aro mitelna gita an·tangko tarigipa ong·na gita nanggen amo. Ian Kristo gital janggi tangani gitchamrangko gimaatna gita nangnok, gitcham dakbee gualrangkode gopatna gita nangnok, da·sio an·ching aganaia. Jensalo napbolataniara Jisu Kristoni bimungo sikchimatenga amo. Jensalo sikchimataha, sikchimatengon Jisuni sianiko mesokanisana, uade symbolsa. Jensalo sikchimatenga Jisuni walgittam salgittam gopramo tuako na·ara chin ong·ahana ne. Chin ong·aha. Jensalo salchropilanira da·ode anga cheaha, da·alode anga tangchaha, aba Jisu gitan ong·aha ine an·tangko mesokani ong·asana ne. Napbolani chinde symbol manchade indakesa ong·ana. Da·ode Jisu angaba nang·gitan ong·aha. Jedake na·a rongtala, angaba rongtalaha inesa mesokenga amo. Unigimin saoba Kristo dongode, iano agana, na·simangko okamgipani rongtala gitan pilak dakani rongtalbo ine. Isol an·chingko rongtalataniko on·aha, u gitan an·ching rongtale janggi tangna gita nanggnokna ne, nanggen. Rongtale janggi tangna gita nanggen. Na·a gitcham dakbee guale maidake janggi tangachim, uarangkode detail galna gita nanggen ine anga ia somaini bako na·simangna ku·patianiko on·a. Unigimin ia a·gilsak gita ong·panabe ine agana. Rom odhai 12-o iako janapaniko nikgen. Ia a·gilsak gita ong·panabena. Iakoba anga poraiatgen. Ia a·gilsak gita janggi tangani gimin anga Rom odhai 12-ko poraiatgenmo. Iano aganenga, ra·aniko iano aganenga, nang·ni pilak ku·sikchi, pilak bilchi, nang·ni Gitel Isolna ka·sabo ine agana. Ua nang·ni ka·saaniko, Isolna ka·saanikora na·ara maichi mesokgen? Maichi relationship ka·gen Isol baksara? Iako skanggipa an·ching dakna nanga, ne? Skanggipa an·chingni dakna nanggipa kamde, first to God ingipa na. Skanggipa Isolna on·aniana, ne? Na·a Isol baksa janggi tangna skangode, relationship-ko dakna skangode, skanggipa Isolna, da·si pamong aditade aganataha, iako aganatgen. Iako aganatgen, indake aganatna nangnika. Iara Isol an·tangan dabi manchagipa ong·a. Mondoli iako dabija, pamong iako aganja, pamong iako dratenga, indiba Isol dratenga. First to God ingipa, je nang·ni nangchenggipa, ku·chenggipa, dichengsonggipako Isolna on·chenge mande ra·e nibona. Dake nibo angko ine agana. Da·alo na·a sanoba hajira ka·na gita na·a hajira saksa, hajira nang·ko rim·aode, 500 on·aode, first to God gita on·na nangachim, 5. Ne, iako na·a mande ra·e nibona nokdango. Isolko mande ra·e nichengmona. Da·o indake agana. Unigimin ia skanggipa Isolna. Na·simang bari baganiko pale bote man·aniko, ba nangchenganiko skanggipa Isolko mande ra·chenganiana. Unigimin sa an·chingde, skanggipa Isolko mande ra·chengani dongjaode an·chingara patiani gri on·na gita man·ana. Ne, Isolni patiani gri an·chingni noktangara on·na gita man·ana. Ian na·a Isol baksa dakchakgrike janggi tanganiko watgalgenide ian ong·a. Gnigipa, da·ode gittamgipara fellowship mo, mondolio bakrimani gri ong·ode nang·ni gisikrang sianggnokna. Mondolio mai kamko ka·engachim, mai dake olakkengachim, uarang baksa bakrimjaode, mondolini ka·rimskarang baksa bakrima gri janggi tanggenchimode, na·simangni gisikara signokna, aro na·simangko gilja re·atna sikatjajokana, aro na·simang nokdangoba kusi ong·na gita man·joana, ia fellowship dongjahaode ne, bakrimani dongchongmotna gita nangana. Ian gittamgipa nemo, ia gittamgipade bakrimani dongna gita nangana. Da·ode brigipade maia songsalni niam, uko ma·sina nangana. Songsalni niamko ma·sina nangana. An·ching bang·a manderangan mo songsalni niamode chi kanggen, chi kangakoba cha·ue na·tok rim·e cha·aia mo, aro wak watna bebako watrataia. Ian dakgipa niamkoba an·ching manina gita nangana ne. Gitelni gimin mandeni dakgimin pilak niamna bambo ine agana. Rama jal·ang bakna, hai bakna mingna gita nangana. Songsalo bakrime janggi tangna nangana. An·ching Kristian bewalara. Unosa an·chingni kragipa Isolni patianiko man·ana. Bang·a Kristian nokdangrango dake ong·a, songsalni niamko manija mitamrangde, aro indake fellowship-ba dongja, uarangni janggi tanganiko an·ching nikatna man·a, indake ong·na nangjawana. Songsalni niamko rakkina gita nangana. Ia an·chingni Kristian biwalo. Uni gimin gilja re·mangmang iako chanchinabe. Uni giminsa da·alo songsalni niamko jakkaljani gimin an·chingkora ja·rikna, ra·chakna gita man·jana. Ne, jegita anga da·alo sastro poraigen, sastro poraigenchim, sastro porai na·simangna nama nama kattako skigenchim ong·oba, angko ra·chakna gita man·jana. Anga songsalni niamko pi·rarai janggi tangode. Ne, ian daken ong·a. Uni giminsa namgipa nokdangde indaken ong·a. Uni gimin da·ode aganenga, jikse ka·sagrikani an·ching nokdango dongchongmotna gita nanga. Rinokgipa aganchakgrikanirang dongna gita nanggen. Jikgipa ka·o nangnaba donga, segipa ka·dimeaniko on·na gita nanggen. Segipa ka·o nangbana donga, jikgipa an·tangko bamatna gita nanggena. Uandakgipa control-chi an·chingni nokdangko rikana mo. Jensalo an·ching ka·o nanganiko barigrikrika, jegrika, ku·pek rangrika, indake dakaken, indake ka·aken ong·ode, nokdangrang gimagnokna mo, nokdangrang gimagnokna, bamchakgrikjaode, nokdangrang gimana mo, uni gimin bamgrike janggi tangna gita nanggnokana. Uni ja·manode, kema ka·na amani dongna gita nanggena, kema ka·ani, na·simangni gisiko, saksa sakgipinko kema ka·grikani gisikrangko Isoloniko man·bona. Anga maiko ja·riken nangkora, anga na·ara me·chik mande, anga nangko indake dakjawa. Na·a angko indake on·kanggrike ka·sagrikanide ong·ode, na·a mikka pagipa, na·a angko ka·sagija dakangenga, angade nang·na ka·sane, ine agana nangana. Na·a angko jegitaba na·a angko nidikbo, indiba angade nang·na ka·sane. Aro anga nang·na ka·sajaode, angni janggi tanganikon nang·na on·jawachim, ine aganbo nanggen, me·asani gisikrangara, ka·o nanga ong·oba, dokna satna sikani gisik ong·oba, ka·dimeaniko man·ana. Aro indake basakoba, me·asarangkoba jikgipa a·rikpilaba mo, jikgipa a·rikpila, jikgiparang na·simangko a·riknaba dongana, sanalnaba dongana, indake a·rik sanalaniko daknaba dongana, amikka ma·gipa na·a angko indake a·rikenga. Nang·ni a·rikaniara nang·oni ong·ja, aro Isolni gisik ong·ja, uni gimin na·ara angni biap aro ka·onian na·a iako gisik ra·ode angko a·rikjawachim. Na·a nang·ni a·rikoba anga katangjawa, angade an·tangni janggi tanganikon nang·nan chu·gimik on·kangjok. Anga ma·drang maharina on·ja, angni noa namchikna anga on·ja, angni janggi tanganikon nang·nan on·kanga. Aro anga nang·na ka·saenba, ma·ko nokon, angni pilak ka·sagipa barimarangkon anga wate nang·onan re·bajok ine aganaibona. Me·chikba dingtanggena, indakgipa gisikrangna a·bagena ne. Ine amenga. Ian Isol a·gilsako jikkim sedonge, bia ka·e janggi tangna Isolan on·aha. Uni gimin ia salni bako an·chingni bia ka·ani salara aro Isolni on·gimin program, Isolni sal ong·a ine an·ching Isolko mitele, an·ching jora bongako bia ka·ataniona re·bana gita ian kan·dikgipa angni talatchengani ong·a. Ia somaini bako an·ching uamangko bia ka·atna skang, an·ching Isolo bi·aniko dakna skang, A·chik Ring·ani git number 31-ko Patian Mikka Wadapgen ingipa gitko ring·gen. A·chik Ring·ani git number 31, Patian Mikka Wadapgen. Patian mikka wadapgen, ian ka·sangko ra·chaka. Karirang gital pilatgen, sakoni watatgipa. Jimbe patian, jimbe iakosa nanga. Ga·akenga toktakrangsa, chingbe·a jimakosa. Patian mikka wadapgen, wagenode da·ala. Isolna gita ku·chakgen, Jokam Jisuko gita, jimbe patia, jimbe iako sananga, ga·akenga totakrangsa, ching bia jimakosa. Ia somaini bako an·chingni Kristo ka·rimskani depante demitchikrangni gisepo me·asa aro me·chikni mamung neng·nikanirang dongjaoma, donggenchim ong·ode, India sorkarini on·gimin bilo pangchake, marriage Act-ko pangchake bia ka·aniko dakna skang, a·sel apotko, sakkiko nika ong·ode, man·a ong·ode, champengna gita aro pangna gita man·gen. Uni gimin ia jorasani gisepo me·asa aro me·chikoni darangba maikoba agananirang donggenma dongjaoma? Dongjaomo? Me·asachiniba dongjaomo? Dongjaode. Gnigipa jorasa chakatpabo. Indakeming ia an·chingni Kristo ka·rimska depante demitchikrang ia salni bako bia ka·na chadengenga. Iarangni gisepo me·asa aro me·chikchini mamung champengani dongjaoma, donggenchim ong·ode, a·sel aro sakkiko on·e champengna gita aro bia ka·aniko stop ka·na gita man·gen. Dongjaomo? Me·chikchini gitaba dongjaoma? Me·asani gitaba dongjaomo? Gittamgipa jora chadengpaode. Ia gittamgipa an·chingni Kristo ka·rimskani depante demitchikrang ong·a. Ia me·asa aro me·chikni gisepoba champengani aganani donggenchim ong·ode a·sel aro sakkiko kamko mesoke champengna gita man·gen aro pangna gita man·gen. Dongjaoma? Dongjaomo? Brigipa joraba chadengpaode miksalibo. Ia somaini bako an·chingni Kristochi nangrimatako man·gipa depante aro demitchik ong·a. Uni gimin da·alo ia jorasako bia ka·atna gita, ia jorakoba jinma baksa ka·atna champenganirang, agananirang donggenma dongjaoma? Me·asani gita aro me·chikni gitaba? Dongjaomo? Bongagipa joraba chadengpaode mittelbegen. Ia jorasaba an·chingni Kristo ka·rimska depante aro demitchik ong·a. Uamangni se aro jik ong·e bia ka·na tarianiko me·asachingkoba, me·chikchingkoba, a·sel aro sakki apotko man·a ong·ode, champengna gita agana gita man·gen, unaba jinmana aro nike mahari jat dolgnina somai on·atenga. Dongjaomo? Dongjaode an·ching uamangko bia ka·atna India sorkarini on·gimin bilo pangchake aro ABDK-ni on·gimin bilo pangchake bia ka·atna gita donsogimin mandeni ku·rangchi Sastro poraie uamangko anga Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo bia ka·atgen. Da·o Isolni kattarangko poraina somaiko jakkalchengna. Isolni tanggipa kattarangko poraina. Matini sea Nama Katta odhai 19, pod 5 aro 6. Poraina. Iani gimin mande ma·ako aro paako wate an·tang jikgipaming ma·gapgen. Aro uamang sakgni be·ensan ong·gen. Indake uamang sakgni ong·jaha, indiba be·ensan. Uni gimin Isol jeko nangrimataha, uko mande ekrikatjachina. Ia kattarang sakantina katchiani ong·bachina. Ia somaini bako jora bongako India sorkarini on·gimin bill-o pangchake aro Marriage Act-o pangchake pagipa degipa gisik rongtalgipani bimungo anga uamangko bia ka·atgen. Je kattako ia somaini bako, Isolni kattarangko Mattini seanama katta, odhai 19 pod 5 aro 6-ko poraiahachim, ia kattao pangchake anga bia ka·atgen aro agan ku·patianiko dakgen. Ia somaini bako, Isolni aro mandeni mikkango, ka·sara jonggiparang aro nogiparang, da·alo Isolni aro mandeni mikkango bia ka·ani chinko mesokna, na·simangni jikseni gisepo, Isolni aro mandeni mikkango jakritinge mesokna gita jakritingpaode mittelbegen. Ia somaini bako anga je kattako poraiatahachim ua kattao pangchake na·simangna ku·patianirangko on·gen aro sing·anio na·simang game aganataibo, na·simangna microphone-ko anga joljol ra·jengjengna gita man·jawa. Uni gimin ka·sara jonggiparang, na·simangni jakrachi rim·enggipa me·chikko da·algipa Isol angna patigimin ine na·simangni jikgipako angna patigimin ine ra·engama? Oe ra·engamo? Isol na·simangna patichina. Na·simangni ra·anio, na·simangni jakrachi rim·enggipa me·chik, sananggija sao ding·nanggija ding·o, aro duk mikchi a·sel ong·o, na·simang uamangko watjawama? Watjawa. Aro na·simang darang me·chikni kosakoba, jikgipani kosako gipin me·chikna na·simang gisik on·jawama? Gisik on·jawama? On·jawa. Iako sani mikkango na·simang ku·rachakenga? Isolni aro mandeni mikkango. Aro na·simang ian dakgipa ku·rachakaniko ku·rachake iarangko pe·ode mai ong·gen? Isolna aro mandena dal·a pap aro dal·a sorkarina gita dai nanggen aro Isolni sastiko man·gen. Na·simangni ku·rachakgiminko na·simang pe·genchim ong·ode, da·algipa angni jikgipa ine na·simangni ku·rachake ra·giminko galode aro na·simangni Isolni aro mandeni mikkango ku·rachakgiminko pe·ode, na·simangna dal·a sasti aro duk mikchi neng·nikanirangko man·gen. Aro government-na dai nanggen. Aro government-na dai nangara an·chingni gitcham niamrangode 30-rangko dai rata gita nikenga. Mo, me·asa aro me·chikni gisepo 30, indiba niam gitalko India sorkari da·o ra·gataiaha ine aganenga, indiba ua ong·amo ong·ja, ukode darangba agana gita man·ja. Iako na·simang ku·rachakani gisepo, basakona na·simang jonggiparang na·simangni jikgipakora bia ka·gen ine ku·rachakenga? Sia sijana. Mitela, Isol na·simangna patichina. Gnigipa, ka·sara Kristochi nangrimatako man·gipa nogiparang, na·simangni jakrachi rim·enggipa me·asako da·algipa angni segipa Isol patia ine ra·engama? Oe ra·enga. Da·alo na·simangni jakrachi rim·enggipa me·asa sananggija sao ding·nanggija ding·o nirok simsake aldu mittanggenma? Aldu mittanggen. Aro na·simangni gisepo, na·simangni segipani kosako gipin me·asana gisik on·jawama? On·jawa. Iako sani mikkango na·simang ku·rachakenga? Isolni aro mandeni mikkango. Aro iako basakona na·simangara na·simangni segipa jikgipani ra·aniko miksongani na·simangni segipako ra·aniara basakona na·simangara ku·mitchetengachim? Sia sijana chingking. Isol na·simangna patichina. Na·simangni indakgipa ku·rachakaniko niam pe·genchim ong·ode aro galgenchim ong·ode, na·simangara mai ong·gen? dal·a sastiko man·gen aro government-na, sorkarina dai nanggen. Ia somaini bako anga na·simangna aganenga. Sastrora Matini sea nama katta odai 19 pod 5-o 6-o, an·tangni ma·ako aro paako jiktang baksa ma·gapgen, skango uamang sakgnichim indiba, da·o sakgni ong·jaha, saksan ine agana. Aro gnigipa podora, 6-ora, Isol jeko nangrimataha mande uko ekrikatjachinana. Da·alo na·simangni janggi tanganiko mandechi ekrikatjachina. Na·simang jikseni gisepo masakoba kajia golmal ong·o, na·simang sorkarini aro jatni gisepo na·simang maming dakeba lekka seachi matchotgrikani an·chingni bia ka·gimin niam dongja. Ne, unigimin da·ororo bia ka·enggipa bang·an court marriage ka·enga, bang·an District Council-ona re·ange bia ka·enga, bia ka·giminrang. Indiba an·ching ABDK gita aro KRMA gitade beng·a, unigimin da·alo na·simangni bia ka·aniko ia sastro gitan ja·riken. Isol na·simangni janggi tanganiko ekrikataniara na·simangni jikgipa aro segipani skanggipa sianichisa Isolni ekrikatania chu·sokgipa ong·gen. Na·simangni janggi tanga gimikko, na·simangni bia ka·aniko darangchiba mahari jatchiba ekrikatjachina, indiba Isolsa ekrikatchina ine anga agananiko on·a. Indake anga na·simangna agana gita kusi ong·a. Na·simang Jeremia odai 29 pod 5, 6-ko anga poraiatna gita nangnikenga. Ian na·simangna gitalgipa nokdangko rikanio gital Salgini Gitel ka·sabegipa Apa Isol, ia salna ia somaina nang·ko mitela, aro dingtangmancha nang·ni on·gimin sal aro programara iamangni a·gilsako jikkinge sedonge janggi tangna delbra delsrina, Isol iamangna na·a patianiko on·aha, aro chu·sokna gita on·aha, ian nang·ko mitela. Aro uamangna patianiko on·a, aro ku·patianiko on·a, chingko na·a dilgiparangko gita aro na·a jakkale uamangna agan ku·patina songgigipna Isol ia salni bako na·a on·aha. Iana nang·ko mitela, nang·ni niamchi, nang·ni kattachi, be·en kal·atna, chu·sokatna, mandeni sikanio ong·jaha, indiba Isol nang·ni sikanio chu·sokna gita na·a patiahanina nang·ko mitela. Ia somaini bako jora bongana Isol, gitalgipa nokdangko rikanio aro be·en an·chi baksa janggi tanganio uamang berangko aro sulrangko nike bang·a patiani, gamchatani, a·gilsako delbra delsuani, nitoatani uamangni janggi tanganichin china nang·ni ja·on waata. Uamang gama ge·anio, mitchil satanio, pilak bilni jakni kam ka·anio, na·an patianiko on·bo, aro nirok simsakgrikanio, jikseni ka·sagrikanio, Isol na·a kaketani rongtalani, ka·sagrikaniko na·a on·china, nang·ni ja·on pakwata. Ia somaini bako Gitel Jisu, uamang maikai re·anggimin salrango janggi tanga gita ong·jachina, gitalgipa janggi tanganio, nang·ni rasong baksa, ia Samitchiang mondolini aro Rongalgre bipekni mikkim rasong aro pilak adasakarangna angni sokani nang·ni rasong baksa bilani ong·china aro baman chakchiknamani, bamani gisikrangko na·an dilkuchina, ia jora bongana Isol dingtangmancha nang·ni gisik rongtalgipa baksa bilanina aro chu·sokatanina nang·ko mitele, Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Sandip G Momin, Tengmitchi R Marak.